Lumbajong constituency Congress pen karjapdunji a-candidate Dhansing Kramsa aphan karcho. Keduk del ajok amethang ahem cholongjun longji aphan pura kachongdat dam kedam ahut inut Karbi ariso apran kedam. West Karbi Anglong Kheroni ahavar along tomon arve kethe. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. KADCCI asai hem along arni phai 20 arni, anerlo porphai 1 apor pen nong 18 Lumbajong MAC constituency pen Congress a-candidate Dhansing Kramsa song a-ticket kelongdun ajok Lumbajong arat atum aning arong pen karcho amei kedeng. Arni phai 20 arni anerlo porphai 1 apor pen 18 nong Lumbajong constituency pen Congress rat chari asong pen ticket kelongdun abangphu Dhansing Kramsa aphan Lumbajong constituency arat atum karcho amei kepadopon. Labangso karchopon amei along meiphu chunbang BCC, BMCC, LMCC, LMYCC, DTCC, DTYCC, DTMCC, LMCC lapen candidate agent Sonsing Teron, proposal Dhonsing Tisso, seconder Anon Timung lapen anparta MCC ameiphu Rukasen Engleng, chairperson Sevadar Mina Milikpi, Block Congress Committee pen Babusing Timung, MYCC ameiphu Sukur Sing Kro atum pen chenglok ongdung Lumbajong Congress arat atum bangso karchopon amei along chetongdun. Congress high command atum neliphan rat aning kehang ateng pen. Rat aning kehang ke lahelo, jetia dak Karbi Anglong along 1951 pen dak jila Karbi Anglong longlo, lapen 1952 pen ke dak Autonomous Council amahang patheklo, lapen pini an ningkan 60 nangpartanglo. Lasi halaso pen Lumbajong arat atum akemang ateng, je methang amonit kavedet pen ajoine pini council along chetoi thekthedet ajoine, ko-an alone akesung keboi, kejun alang pen kechenglok, kedam atovar pen kechenglok, sakuri bakuri kelong-un-e pen kechenglok, lahai kadure nelitum emethang angbong jongjung, emethang angbong dak council along EM kemanun thekthedet ajoine rat akangchir, ningkan 67 pen akangchir, pini an rat akangchir pini plenglo. Lasi rat aning kehang pen pini dak Lumbajong arat aning kehang pen chunlo. Lasi neliphan nangkapahai alanglitum aning cherot kut pensi dak Lumbajong arat atumsi klempo. Athe keklem athe abang lahelo, ko-an lone akesung keboi pen nangkachepaningding. Pini laso angdeng kelonglok labangke alanglitum. Kedukdet ajok Karbi ariso ejang atum Karbi Anglong pen angtan kachongdat dam atum penang an do. Laso ajok kedam kevang keso ke-un-e pen penang an ariso ejang kachongdat dam pen kesung keboi abirta arjulongbomlo. Lasonsi nonjong kedukdet ajok company along kachongdat kachotolo damji aphan pura Baithalangso Chorleng Tisso arong amekar Chinthong Teron asopo Robinson Teron lapen arisangho bang throk atum kedamtang arni phai 17 arni Lokmaya Tilak a-train pen Mumbai rongsopi along an kedam bom ahut Madhya Pradesh Berhampur station along train kapasang apor ahut kejun alang ke-en damji pura train ahor hatpet pen lang ke-en dam apor ahut kopai kelangno menmen metro train kevang ajok Robinson Teron aphan bangso train kekoi achet abet pinchongsi train ahor bithe hijik jamlo. Kedukdet ajok ahem asor atum aphan cholongjun longji aphan lapen aning kaparongji aphan pura sarpiru apai achor lapen aso inut aphan chetekangsi heloving kachongdat dam kedam pen apran kedamjui ajok ahem asor adon arap rong rup isi lapen Baithalangso ahavar arat atum birta kelong pen aning duk rintilo. Kethitang arpum postmortem asai keklemji aphan Berhampur Railway Police atum pen train kekoi tang a-ok achet ape ri identity card haihui pangrumsi ponlo pusi birta ritponlo. West Karbi Anglong District Kheroni ahavar along Aru niphai 20 arni, arni tili hini aphi Jongtomon arve kethe ajok ongdung thengpi thengphrang aro kelok lapen thengpi arong kipur abirta KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Aru niphai 20 arni, arni tili hini aphi jong menmen West Karbi Anglong District Kheroni ahavar along tomon arve kethe ajok ongdung thengpi thengphrang arong kepor lapen thengpi aro heihui aro keklo ajok kacheleng atovar heihui malomso apor aphan rangkha cheklo. Lapen edon ahem abiri along thengpi kethe kepor ajok ahem bap railo. Setame kopai keme monit atum apran anke jokchitlo, anparta chainong aroi ta thengpi kekrep amat kebap ponrai ajok kacho pangreng achainong aphan ta asavetlo kebap pon bokji pusi pherangke angno inut abangphu pen ningjepon. কৰৈ দুটা গছ আছিলে। এটা গছ আপোনাৰ মানে 2 বছৰ আগতে পৰিল। আৰু এই যিটো এটা আছিলে, সেইটো এই বছৰ আকৌ গ'ল। এইটো পুৰণা বস্তিৰ চিনাকি আছিলে। আৰু এই গছজোপা এই যে অলপ আগতে যে ধুমুহা গ'ল, এই ধুমুহাতে পৰিল, মোৰ ঘৰতে পৰিছে। ঘৰো নষ্ট হৈছে। আৰু ইয়াৰ লগতে মোৰ গাই দুজনী তাত বান্ধা আছিলে। যেনে তেনে মানে অলপমান চুট পাইছে, হ'লেও প্ৰাণ ৰক্ষা পাইছে। মানুহ এজন তাতে আছিলে। মানে যেনে তেনে প্ৰাণ ৰক্ষা পাইছে মানুহজনেও। West Karbi Anglong District Rongkhang MAC constituency Langkhang arat atum kejun alang aphan pini arni anta sung nanglang pusi birta nangle. Rat chari asong kekhibom atum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong a district along non kechingthurpiklo pusi maithai along lam kejai pajume ponpik. Bonsitame kachingthur aputhak ko-ansi Karbi Anglong Autonomous Council kachari asong japo song japi atum sai kedeng ponlo ma lake Karbi Anglong arat atum chini pamelo. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik aphrang rong rup arlo vote kachohangdam amei along ke lam kejai pajume pikji seta kilik along haidundet aphi ke rat atum akesung keboi aputhak kamatha parsik pon vangvedet asong japo song japi atumsi ke-ong. Lasonsi kejun alang ajoine Rongkhang constituency Langkhang arat atum kilometer isi sose kahelo adim pensi arnivang lapen aningkan kangthim setame lang keroi nang pusi rat atum KAT News Channel apherangke angno nangchethandun. Langhan. Langhan di. Antangte nanglitum lapu thela pen lang keroi kepolo rong aru lang ave ma? Ave. Chohangdun bomlo arling the anun anun a EM CEM atum along ta lang nangpipe nelitum aphan ke. Don ko-an do? Nelitum ado ave, don 11 do. Don 11 do. Ante la non laso election kai kelelo kadi. Lasi non aphong election kosonsi matha nanglitum ke? Non aphong election e mama lang nangpi abang lo nelitum arnivang. Thela pen lok reksa pen loksi lang chosok. Je kopulo jo non nanglitum nangchinilo ke. Lang kave kadore kachinglu alang pen kedang lok kejun alang pen kedang lok. Kachinglu alang anta ave nelitum ke. Dak pen ko-an kahelo nanglitum lang sok dam ke? Ko-an bak do kahelo? 1.5 kilometer, 1 kilometer lason do. Lason do di? Arnivang ta thela pen si lang sok. Arnivang ta thela pen lo, arnivang reksa pen lo nelitum ke. Lasonsi application pidun bom kadi kachang? Pidunlo. Arleng the anun anun along ta nelitum pidun bomlo. CEM atum along, EM atum along ta lang chohangdunlo. Nelitum ke kejun pen kachinglu alang anta ave apot nangpi nang pusi chohangdun bomlo. Koso homosti lo lake ha? Dak ke Rongkhang. Aru niphai 18 aningve porphai 1 ra minute 15 apor malom Diphu Rongnihang amekar Lison Terang arta 47 aning keso akeso pen ajok arong chevoi juilo. Karlitang Lison Terang alangli Christian English High School along ex student lo. Labangso a school kevangji alumni meet kepado ponji aphan sitame inut ardi ke-ennei abangphu lo. Alangli Thong Nokbe High School Balipathar along thanbang asaisi choklemdun. Alangli menmen aning keso akeso kelong ajok Dimapur Nikos Hospital alongsi sei chelang ponlo. Sitame sei kelang kepame un-edet ajok Aru niphai 18 aningve porphai 1 ra minute 15 apor malom alangli chor asopi bangphli asomar banghini atum aphan pamo tekanglo. Lapen kadokave adon arap ajirpo ajirpi atum aphan che-o tekangsi arong chevoi juilo. Birta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.